Зайчик сделай. Гранит науки. А я это. О! Вот, посмотрите на самый главный денежный знак. Пагляньце. Гляньце, які. О, калі ласка, о. Денежный знак. О, Два завуча і денежный знак. Купіце, калі ласка. Залетай, народ. Поднимайтесь. Поднимайтесь. Ну, будем вместе петь. Так, девушки, на матушке, слушайте внимательно. Пропоют они частушки очень замечательно. Сейчас поют. Тихо. Насті треба загадку відгадати. Чому люди чоботи купляють? Чтоб по земле ходить. Бо даром не дають. А чому паста в пугу носить? Чтоб коровы не разбились. Бо сама не ходить. Сюда направо, направо. Да? Палыч берет. Вот вам, пожалуйста. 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 Ходите на ночь, все есть. Это головорез из подземной тюрьмы Портмана. Нет, вот это нервное напряжение. Сдача, а мне сдача. Больше давай. Больше не дам. Мы же на сотню наторговали. Какой сдачу, чем? А мы вам что Сядем, моя Маруся, сядем, моя Маруся. Добрый день, вітаю вас на святі. Хорошо приехать. У нас пластидова. Со святом вас. Загадку отгадать. Ой, Чаму людзі... Прости, можа, прости. Самое просто. Чаму Это людзі наши чоботы? люди. Чаму людзі чоботы купляюць? Бо даром. Бо даром. Добрый день, сувенирчики, сувенирчики. Нет, ну да. Нет, у нас есть свой место. Юрий Иванович. Не снимайте, снимайте. Сюда, надо идти сюда. Да. Надо брать. Давай, давай. Если не придет, о, да, о, Не вы были. Так, ну давайте. О, надо брать. Надо брать. Надо картину брать. Куда? Ласково. Там все три. Давайте мне жарты. Не жарты мои. Не. У нас все по-хорошему, А покупайте гранатики, Гроши самые последние. Гроши показываются. побольше. Гроши показывают. Марина, тебе надо 10 тысяч. Это побольше загнать. Директор Да. Марина, укусите, будьте великим начальником. Граница науки, грызьте. Что там была Мария Александровна? Покупайте гранит науки. Веер. Все, давайте свои будем продавать и все. О, меня не надо продать. Ну, хлеб никому случайно не нужен. Да. Немножко сюда, там вот где машины. Пускай он повернется чуть-чуть. Мы заговаривали. Девушки, на бабушки, слушайте внимательно. Пропою я вам частушки очень замечательно. А любовь, не любовь, атомная сила. Моего милого всю ночь по Миханове шум носила. Продаете? Наверное, это Доступны земли. Тройный он круг, ды неделимый. Бо сёння, як не паглядзім, а лёс дзяцей і лёс радзімы, і лёс планеты, лёс адзін. І ўсе мы разам у адказе за гэты вечны круг жыцця. Хвала ж таму, хто ў трудным часе без мітусні і без ныцця сваё праходзіць. Так, як продкі, той цяжкі шлях і не кароткі. Добрый день. Мы рады вітаць усіх вас у гэтай святочнай зале. Шчыра віншуем дарагіх настаўнікаў, паважаных гасцей, былых і сучасных вучняў з юбілеем. Спадзяёмся, што вы раздзяляеце нашы пачуцці, радасць і хваляванне. Споўнілася 90 год. Уяўляеце, амаль стагоддзе. Колькі добрых людзей яна выхавала, дала веды, выправіла ў далёкую жыццёвую дарогу. Шмат чаго прыйшлося перажыць, пераадолець. І сёння наша школа — самабытны, яркі, цікавы куточак на карце нашай радзімы. Яе ведаюць і ў рэспубліцы, і за яе межамі. І няма нам патрэбы ні прыбядняцца, ні залішне хваліцца. Я вясёлы юбілей, запрасіў сюды гасцей. Я даўно вас тут чакаю, свята з вамі пачынаю. Сёння школы нараджэнне, споўнілася 90 год. Хай напоўніцца весь зал вяселлем і квітнее наша школа з года ў год. Сёння, у дзень свята, мы разам з вамі пагартаем старонкі нашага школьнага летапісу. Тое, 1908. Па рашэнню павятовай адукацыйнай камісіі у вёсцы Міханавічы, што ў 2,5 вярстах ад станцыі Міханавічы Ліпава-Роменскай чыгункі, была адкрыта аднакласнае народнае вучылішча. На гэты час у вёсцы налічвалася больш 700 жыхароў. Дзяржава клапацілася, каб яе дзеткі умелі чытаць і пісаць. Прадметы былі вельмі простымі: матэматыка, чытанне, пісьмо. Гэта быў няхай маленькі, але крок да адукацыі. Дзяцей у школе вучылася нямнога, каля 60. У школе мелася ўсё неабходнае для заняткаў: падручнікі, карты, глобусы. Школа жыла і працавала. Якія ўсхвалявалі грамадства ў гэты час, безумоўна, не мінулі і школы. Пачаліся выпрабаванні лёсам. Прайшлі рэвалюцыі. З прыходам савецкай улады дзейнасць школы стала стабільнай. У гэты час яна насіла назву прымітыўнай школы першага ўзроўню. Аднаўлялі яе работу Надзея Райская, Цімафей Ахрамовіч, Аляксандр Жгіроўскі, Лізавета Шчарбовіч-Вяшэра. Уладзімір Лабановскі. Настаўнікі ў школе доўга не затрымліваліся, бо цяжкія жыццёвыя умовы не маглі не накласці адбітак на іх здароўе. Чахотка, якую тады называлі пралетарскай хваробай, падкасіла многіх з іх. Уласнага памяшкання школа не мела, размяшчалася ў наёмным прыватным доме. У 1919 годзе прынята рашэнне аб пабудове ўласнага будынку для школы, але ён будзе здадзены толькі ў другой палове 20-х гадоў. 20-е гады. Час вялікіх цяжкасцей. Так, у 1923-24 навучальным годзе на 90 вучняў школы было 6 пар. З іх 4 патрабавалі рамонту. На 4 выкладальні Настаўнікі і вучні упрыгожвалі жыццё, як маглі. Праводзілі ўрачыстыя лінейкі, вечары, нават ставілі спектаклі. А пасля заняткаў дзеці займаліся распаўсюджваннем граматы сярод насельніцтва. І ўсё ж такі, нягледзячы на цяжкасці і выпрабаванні, школа расла і развівалася. Імёны людзей, якія працавалі ў той час, застануцца ў нашай памяці, яны ўнесены ў летапіс Міханавіцкай школы. Роман Час, але вера ў светлую будучае напаўняла людзей. Дзеці вераць, мы жывем у лепшай у свеце краіне. Інфармацыі аб жыцці і дзейнасці школы ў гэты час не захавалася, бо частка архіўных дакументаў была знішчана вайной. Вялікай Айчыннай вайны назаўсёды у нашых сэрцах. Круповская Антонина Иосифовна, Сыс Александр Иосифович, Местовский Константин Антонович, Брытиков Леонид Фролович. Вайна рухалася на захад. Вось і родная Беларусь вызвалена ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. 1 верасня 1944 года у Міханавіцкай семігодцы Вайна адгрымела, ішоў 45-ы, даў кожнаму справу, дзяцей зваў за парты. Салдат учарашні дзяцей сустракае на школьным парозе і шчыра вітае. Шчыра павітаем тых былых салдат, якія сустракалі вучняў на парозе Міханавіцкай школы. Наверное, потому что спускаться туда по ступенькам. Александр Иосифович, вам слово. Калі ласка. Паважаныя настаўнікі Міханавіцкай школы, сябры мае, паважаныя госці, паважаныя бацькі і прысутнічыя вучні. Да Міханавіцкай школы мне прыйшлося да Айчыннай вайны год папрацаваць, як тады называлі, у западных абласцях, дырэктарам сямігадовай школы. У час акупацыі 2 гады я быў у партызанскай брыгадзе Тубава на Віцебшчыне. У час апошняй блакады 44 года быў паранены, і ўжо ваенкамат в 44 годзе мяне, як кажуць, спісаў на фронт Айчыннай вайны, далей я не папаў. Райком партыі, а сакратаром быў наш камбрыг Дуброўскі, накіраваў мяне так же, як настаўніка, у Гілянскую сямігадовую школу. Прапрацаваўшы год, прабачце, год, але жонка моя, з якой мы сышліся у западных абласцях, была з вёскі Кайкава. І калі я выходзіў партызаны, хоць яна, як кажуць, у першую чаргу была на меня, ну, обиделась на русской мове. Вот. Але засталася жыва. Ну і я жыў. Прапанаваў я ей прыехаць у Чашніцкі раён Віцебскай вобласці, Гілянскую сямігадовую школу. А яна паглядзела, партызанская зона была почти спалена, вёска Гілі, насельніцтва жыло ў землянках. Я перацягнула меня ў Мінскі раён. Вот райком не хотел отпускать, але ж я отпросился, кажучы, что у вас, товарищ секретарь, жонка, як кажуць, з вами, а моя недзе за 200 километров. И вот, прыехаўшы ў Мінск, немаленько аб вестках, якія я даведаўся. Тут нейкая і віна, што я не зусім тады, як кажуць, унік у гэта, ну, зараджэнне нашай міханавіцкай школы, яе гісторыю. Толькі ведаю аб тым, што вот эту школу, у якой мы занималіся после Вялікай Айчыннай вайны, будаваў нехта дырэктар Якімовіч. І працаваў дырэктарам да Вялікай Айчыннай вайны. У Вялікую Айчынную ён ехаў у Мінск, ну і насельніцтва не ведае. Застаў я вот этот директором Королеву. Районо, ну, по направлению так, завучем вот этой Михановской семигодовой школы, у чине завуча я пропрацаваў 23 годы. У школе было 5 классных комнат, 5 классных памяшканняў. Послевоенные дети, переростки, те, которые павінны были быть уже у четвертом классе, они пришли в первый класс. Было по два первых классы. Да, ну, другие, третий, одно, и пятое, шестые, а седьмых также по два класса. Працавалі в две смены. И так, значит, Королева в 46-м после войны вельмі цяжка было с паперай, с чарнілай, с этими самыми, с учебниками. Приходилось конспекты писать на уроках по особых предметах. По математике записывать домашние задания, задачи, калі это не прыклады и так далее. Вот. Але трэба сказаць, што по заканчэнню сямігадовай, даже сямігадовай Міхаліцкай школы вельмі шмат нашых вучняў поступила у сярэднія тэхнічныя навучальныя установы, якія закончылі і пашлі працаваць у народную гаспадарку. К 50-м годах вучняў у вёсцы Михановичи стало меньше, а в этом вот месте находился торгзавод Михановичи. Рабочих было шмат, моладзі шмат, дзяцей было много. І таму стало пытанне аб пабудове сямігадовай школы на станцыі Михановичи. Эта пабудова засталася. И вот к Москву, да, после Мясковского директором был Прушковский Иван Федорович. Затем, помните, у час Хрущева, значит, и с армии, не гледзячы на ранги, якія былі, калі не мае сярэдняй адукацыі, значит, отправляли на адпачынак, то есть списывали. Поэтому все вот этот командный состав с воинской части у нас вот в Васильевке там в лесу. Вот ходили в эту вечернюю школу, ходили в других вёсок и так далее. Причем также вот эти вечерники многие также закончили высшую адукацию в наших минских высших установах. Кваскову змяніў Леонид Фролович Брытиков, які поставив питання тоже ж тесно, почти три змены. Александр Васильевич, выбачайце нас, калі ласка. У Міхановській середній школі, працюючих і працювавши з тим, як кажуть, трудом з їхнім, які добилися от сьогоднішнього свята. З чим я їх усіх віншую. Ну, по традиції жадаю моцного здоров'я їм, учням їхнім, всім присутнім, гостям, батькам. От, і так тримати, тому що з Міхановської школи вийшли шмат знаменитих людей. Ну і трэба сказаць, што адзін з іх карэспандэнт зараз працуе у каманды нашага прэзідэнта Лукашэнкі. Што вы ёсць, вы наша жывая гісторыя, якая назаўжды застанецца на старонках нашага летапісу. Дзякую. Дзякую, што вы прапанавалі. Прызванне. Далёка не кожны ім здолее быць. Нялёгкая справа дзяцей выхаванне. Душу трэба ўкласці, каб іх навучыць. У 1957 годзе Міханавіцкая семігодка, як і казаў Александр Иванович, была пераведзена у новы драўляны будынак на станцыі Міханавічы, а ў старым будынку размясцілася пачатковая школа, Загадчыца якой была Зубович Регина Михайловна. Паважаныя настаўнікі, дарагія госці, прыміце шчырае прывітанне ад тых, хто вас любіць, паважае і памятае. Ляцяць увырай жураўлі над пашняй, Услед за ёй гады чарадою. Зямля мая да дзён сваіх апошніх быць хацела б я маладою. Дай напіцца мне тваёй жывой вады, дзе крынічанька.